Vidéo mort de Jacques Julin, la montée au ciel d'une bête de scène disparition, le chanteur Jacques Julin est mort, a annoncé ce vendredi matin sa famille. Il était âgé de 77 ans. C'est un personnage incontournable de la chanson française qui s'en vint. Auteur, compositeur, interprète et comédien, homme engagé, Jacques Julin est mort à l'âge de 77 ans, a annoncé sa famille à l'AFP. Les rumeurs sur son état de santé, qui circulaient depuis plusieurs mois, avaient été confirmées en janvier dernier par son fils aîné, le chanteur Arthur H. Jacques Julin grandit durant la Seconde Guerre mondiale, dans un petit village de Seine-et-Marne. C'est son père, pianiste amateur, qui lui fait découvrir la musique. En 1954, il arrête l'école pour se consacrer à sa passion. Il participe alors à la comédie musicale Nouvelle-Orléans, avec le musicien de jazz américain Sidney Bechet. Deux ans plus tard, il entre au cours Simon avant de décrocher de petits rôles au théâtre et au cinéma. Voir aussi un direct mort de Jacques Julin, les réactions et infos sur la disparition du chanteur après avoir effectué son service militaire en Algérie, Jacques Julin enchaîne les rôles. Sur grand écran, on le voit notamment dans Bébert et Omnibus d'Yves Robert, et Les Saintes Chéries de Jean Becquet. Sa rencontre avec Brigitte Marc, un tournant dans sa carrière. Après avoir écrit et joué la pièce Maman j'ai peur, il publie un album commun, 12 chansons avant le déluge, et multiplie les concerts. Une rencontre décisive avec Brigitte Fontaine en 1971, Jacques Julin publie son premier disque en solo, Jacques Crabouille fit Julin. Au fil des parutions, il s'oriente vers un son plus rock et culmine en 1988 avec Tombé du ciel, l'album qui contient la chanson du même nom, et va s'écouler à plus de 400 000 exemplaires. Il poursuit sa carrière au cinéma en parallèle, avec des rôles chez Claude Lelouch, Un autre homme, Une autre chance, 1977, Chantal Akerman, Contre l'oubli, 1991, ou encore Jacques Doyon, Un homme à la mer, 1993. Après une tournée hommage à Charles Trenet, son idole d'enfance, en 2004, il rebondit avec une nouvelle série d'albums à succès, de Un mort doloroso, en 2006, jusqu'à Jacques Julin 75, en 2016. Homme engagé, Jacques Julin soutiendra les combats de l'abbé Pierre pour les mal logés, dans les années 1990. En politique, il votera François Mitterrand en 1988 et Ségolène Royal en 2007. En 2014, il était membre du comité de soutien d'Anne Hidalgo à la mairie de Paris. Jacques Julin était par ailleurs le patriarche d'une famille d'artistes. Le chanteur Arthur H., né de sa relation avec Nicole Courtois, le réalisateur et acteur Camille Julin, de sa relation avec Kylan Guyen, et la chanteuse Isiaï Julin, qu'il a eue avec Aziza Zakin, sa compagne épousée en 2008. Jérôme Vermeulin mit à jour, créé.